khapang ni takuk tai bukuk song mothene lepti bai tiduljak Royal Borok Army ni bwkhak tui Tripura haste ni jotto lukurang no saklayo bwskang edisi chongmari no tui tabuk Tripura sabai Tripura sa bulai toklai wngmani phalnok sokcha laimani malkhung bokhok laimani bubagrani mangthong swaina naimani tei rally khlailaimani wngmani rok o tongmung rok belai selengma singsa tei lasima singsa oro satai klaio chini jotto historical and cultural mari tei icon eba figure rok no political mokol bai naimani eba color rimani abo belai no chaya norok wansugui naidi bangla kok sanai rok kebo Rabindranath eba Netaji ni mangthong swaina naimade tong sak bai sak takuk bai takuk bulai toklai wngmani abo rokle dofano hamjakmani klaiya o tongmung rok dofa koborno lamasi chung party no hamjagui seat no torjagui dofano yoksamari ui manya Tripura haste ni je samung sitra khlai tongnarang saklaio dakti dakti o samung sitra khlai tongmarang no mothaknani wngthun tumung mothakya hingke Royal Borok Army haino nasigui tonglak kwsak kwkrang kuphur kosom chwng kebono siniya je chaya khlainai bini sakao kwrak majra bokjaknai tai action khlaijaknai chwng bo naio tongkwchang ni bising tui no bwskang edisi chongmari painani wngthun aswk sawui no paithago Tripura haste ni jotto lukurok no sobani sibai yafarui tini ni kok oro no mothakka borok dofa ayuklok thun mothai na lepte ayuklok thun hambai।